Tikulandireni soni pano pa Code Online TV, TV yanu ya pa intaneti. Lero Loweruka, Lachiweru madzulo, mpulogalamu yathu yomwe tikuitchula kuti Tchutchutchu wa Moyo, omwe tizikhala tikukambirana ndi abusa zenizeni zamoyo, zamoyo zimene ena amazizembazo. Zomwe amazizembazo, ifeyo tizikhala kuti tili pano. Mwina pena mmakhala ndi mafunso kutchalichi kuti mufunsa bwanji mbusa akulalikira pagome? Mwina mukulalikira pagome, ine ndifuna ndi Sitimafunsa. Zina sitimafunsa. Zingomvera. Ne pa program imeneyi, Saturday lililonse tizikhala ndi abusa Akapenga 7 koloko madzulo, muzingochera. Ngatinso muli ndi mafunso ena okuti mufuna mufunse, taziponyani ku inbox, ife tizikhala tikuakambirana pati? Yeah, sure. Panopa ndiye tikupitirira motene mpulogalamu yathuyi kuti lelolo zomwe tikukambirana nkhani ya zakumvaimva za nthupi ndi utumiki. Kuti zimakhala bwanji? Zimakhala bwanji? Kapena ndi Chikhristu? Ndi Chikhristu. Ndi kupemphera. Ndi kupemphera. Kuti ineyo ndimafuna abusa kuti andiunikirapo kuti kodi tikanena kuti iweyo ndi Mkhristu, eti? Zimatanthauza kuti ukangobadwa maso pano basi umasiya kubayabaya mthupimu? Ja olalikira amanena kuti bwerani kwa Yesu kuti mudzatembenuke mtima. Amatotembenuka mtima. Amatotembenuka mtima. Osati thupi. Osati thupi. Ayi, thupi silimatembenuka. Oh. Thupi silimatembenuka. Kuti thupi litembenukenso, ndiye kuti sukwatiratu. Ayi, kuti mwina kapena ikakhala kuti wafika pokwatira paja, Mulungu amazayasaso magesi. Iya. Kodi zimakhala ngati kuti ukakhala wang'ono nde ukukula, umafika that adult level yoti kamunthu katu kakuoneka kuti tiziwalo tayamba kukhwima. Tayamba kukhwima. Mabere atuluka, chani, zimene zimachitikira azimayi nayenso sikana zamba zayamba kuchitikira. Kuchitikira choncho. Zimene zimachitikira azibambo kanyamataso zamba kuchitikira, koma adakalibe nyumba mwa makolo. Sindiye kuti fika choti zayamba kumvekamveka, kuchitachita, ndiyati ndi chizindikiro choti ukwatire. Oh, zimakhala kuti kukhwima kwathupi. Kwathupi. Mwanjira ina sidzingaleke kubwera chifukwa choti uli makolo. Zilibenso uzimu. Zilibe uzimu, lifake zikukupanikiza uli kwanu. Okay, kusaiza ndi anthu nonse mukutionera pamenepopo akuti zokumvaimva magesi a ESCOM alibe uzimu. Ayi. Iweyo ukatembenuka mtima, chimene chimachitika, kutembenuka mtima kumangokuthandizira kuti udzidzilesa. O, ili ngati kuti ukabadwa maso pano umapasidwa age. Watembenuka mtima, kapena kuti chokudya chili apo, chiliapo, iwe uli pano, ine ndili pano, nde ukuzidwa kuti chokudya icho chosata nthawi yake sinakwane. Sinakwane. Nde wina amanena kuti ine ndidya fika ndini njala. Iweyo umakhati uni njala yomweyo, komano you are able kunena kuti "Ah, chifukwa chokuti pali lamulo loti ndisadye nthawi yake sidakwane, sindidya," koma njala ilipo. Chifukwa ineyo mukuona kwanga mwina ndimazaona ngati kuti ukhoza kukhala kuti wakumana ndi mulongo, komano chifukwa chonena kuti ukuyankhula malilime mochuluka, mzimu uchaso ndi wochuluka kwambiri, nde mwina muli awiriwiri mulumu, zikayamba kubwerabwera magesi aja, kungoyamba kuyankhula malilime, asowa. Asowa basi, umazakhala kuti you are neutralized basi kuti Njira yabwino kuti ukumana ndi mulongo, uonetsenso kuti musapanikizane pawiriwiri, ndi umagwiranagwirana, sigwira apa, malilime sagwira, fasting yosethera madzi apa. Pa njira yabwino yoti wakumana ndi mulongo, muzotitiya tikacheze mtawuni, pamalo ponena kuti kudusadusa kwanthu kuti panga restrict kuti ndisagwire. Ndisagwiregwire. Koma otherwise mukalumu choncho mwasekerekana awiri, ati kucheza ukuona Baibulo. Kodi tu zomvaimva za nthupi, kungokhala mulumu ngati ino, olo mayiyo ali wokula chotani, nkhalamba, sidzimaona. Ndi force yoopsa kwambiri. Force ya nthupi mwa munthu wa mzibambo ikambwerera, ngati samakwanisa kudzipanga control kuti Yesu wakeyo akuchepera kaba pa iyeyo, ayi ndithu, sayang'ana kuti uyu ndi wa zaka zingati. Mukumvatu zimenezozo amene mukutionera panopa, akuti Musanapite, ndi chifukwa chake mmamva abambo akulu akukagwirira kamwana kakang'ono. Chuchitika ndija. Oh, kusonyeza kuti umakhala ngati ubongo wasamuka. Basi, akulephera kuti akhoza kuzipanga control. Jesus sakupezeka. Sakupezekapa kuti maganiziro, malo oganizawo amakhala kuti asuntha. And do you know kuti kuli anthu ena oti sapemphera koma amakwanitsa kudzipanga control? Ndi kuli ena opemphera, mphamvu idachulukitsitsanso. Uku kumapemphero anachuluka kuso, mphamvu inata inachuluka, ndi amalephera kupanga control. Nde ndinamvapo kuti akuti kuzoza kumazawonjezeranso. Dzadza holo, yadzadza, kudzodza kukuli apo. Ndori muyembekezere kuti ena adzingomera iyeyo, ndipo unoti awayakutiriya wachocho, ndi amakhala ngati nayenso. Monga pamene popo mwali pasamfundo ngati mene muli lino yabusa, kusonyeza kuti mu mpingo anthu akakhala kuti ali ku mpingo, mukamalalikira, ena amakhala kuti sakumva ulaliki. Ndi zinthu zonena kuti sitiudziwa kuti mwina ena asadakumane nazo, koma ena anakumana nazo, anakumana nazo. Iwe kulalikira, kumaliza kuweruka, message yokalandira ndiyoti, koma suti yokha iji ine ndeyima ndilasa mtima kuti koma tsono mmene anthu adalitsikira muja, wina sanadalitsika ati koma suti. Iye anangona suti. Ati munachena. Iye chimene wankuona choti munachena. Pano pabusa amene Mamwe amikiro kuti ndadalitsika. Mene mukupangira six pack munangachimapa mwe. Six pack ili pati? One pack itu. Yeah, six pack kuona mamaso ziyo ndi anthu akaona mwina mene muli chiyo chimu azimayi akasi azilonga masiku ano akumakumbira anthu ama zimachani. Mene tikuoneka. Mene tikuoneka zimachani mene tikuoneka. Komano nkhani ndona kuti ukakhala ndi Mulungu, zofuna kutengera Mulungu wako zimakhala. Zimakhala zambiri. Koma choyambirira si Satana, choyambirira makhala thupi lako lomwe. Na nkhani ya zamayimvaimva, Satana amabwera kachiwiri, koma koyambirira ndi zimene unabadwa nazo, ndi chilengedwe cha thupi lako. Cha iweyo. Ndi zimene Mulungu adayikiza, because ungati sungakhalenso ndi ma feelings mthupi mwako, siwe munthu. Ndifukake ndimanena kuti mzibambo amene ati ineyo basi mkazi wokongola ndi wanga yekhaye, ndinafika, kulibenso mwina, timadziwa kuti ngwachinyengo. Anene choona chenicheni kuti koma kudzikoko akazi ndi Aliko. Okongola mwinanso kuposa wanga, Kuposa wanga. koma kwa ineyo ndinafika. Uyu kanga kuti uli ndi chileso. Ehe. Kusonyeza kuti tikunena Ineyo okongola onse upodzati sindingamalize onse, Onse. ndidachotsapo mmodzi, ndi uyu. Ndi uyu. Kusonyeza kuti tisanene kuti kuti kulibenso wena ndi ukabadwa matsopano, nkhani yomwe yakula ndikuzilesa. Ukangobadwa matsopano, mphamvu yakubadwa matsopano ndikudzilesa. Ndikuzilesa. Koma ngati sungathe kudzilesa, sakhala Satanayi, ukhala iweyo. Iweyo. Chifukwa cha zinthu zimene zinabadwa mwa iweyo. Kuteko anthu aja akakhala kuti apezereredwa, ndikumazanena kuti anali Satana. Chifukwa iko khoti amati apano Satana sitikumuona, anagwirira mwanayo si Satana. Si Satana, ndiwe. Unadzitengera. Unadzitengera zokumva imva. You see? Ndiye nkhani zake. Ah, chabwino, tipite ku break, tionereka nyimbo akaka, tibweranso tipitirize programu yathu ya Chuchuchu wa Moyo. Chabwino, ndi mmene tikupitirizira programu yathu. Nde abusa, ndimafunanso ndifunse, pali chinthu ichichi mwina kwa anthu amene akutumikira, right? Anthu amene ali ana kuti awuyamba utumiki kumene, pali mbali iyi yomwe timayiona kuti kodi nzotheka munthu uli pa guwa eti, ukulalikira ndithu, Mzimu Woyera wakuzozatu. Ndipo kuchita kumva kuti ndikuchokera kosala ku nyumbako, kufika pamene paja kupezeka kuti thupi lasokonekera, kungoona ndithu mlongo wina wake nchali chimucha, kupezeka kuti ndithu thupi layamba kuyabwayabwa. Ndizotheka zimenezo? Heya, akuchokera ku nyumba kosala kuti Kosala kudya. Ndikufika pamene paja nkumatumikira. Ngati zitafika stage yonati ukutumikira chifukwa choti wamuona wina wake, pali njira ziwiri. Pali kuti uku, okay, Sara amati akafika kumalo, aliyense amavomereza kuti mtsikana anakongola, mpaka Abrahamu ananena kuti iwetu kuti ndinene kuti ndiwe wanga, ndiphedwapo zazi. Ndiauza anthu andiwe mulongo Mulongo wanga. kuti ine ndisaphedwe. Kaya ena amati anali mulongo wake di chanchani, koma apa si za mulongo, ni mkazi wake uyu. Ni mkazi wake uyu. Komano apa kukampanga present ngati mulongo, kuti we ndinene ndiwe mulongo wanga, chifukwa apo bi ndiphedwa, wakongoletsetsa mwanawe. So kudzozedwa kapena kusala kudya si chileso choti sungamone okongola. Nde Kokongolotha kumuona, komano nkhani ndione ati kuti ufike stage yoti wayima pagome ukutumikira, nde kunati ukusowa mtendere mpaka thupi kuchita maimvaimva chifukwa choti Kuiwala mavesi kuti apa nde pakuyenda noziwanda. Kuzaza kuti Olo else ndoti akumidima atuma kasikana kawo kokongola only to attack you. Just to attack you. Kuzaza kuti ndizosatheka kukhala pagome ndikupezeka kuti ukumva No, maimvaimva. because ukangoyima pagome, uniform imene umavala ni zimwera, umavala chilichonse imene umayankhula zinecho, umakhali kunyumba sudakonzekere. Ukangoyima ukhoza kukonzekera vesi, koma pene paja zimene zizituluka ndizo Zimakhala zinthu zina zosiyana. Kowe umadabwa kuti, "Ah, what is happening?" Nkhani imene nanenso ikundidalitsa, koma yachokera mmavumbulutso. Chifukwa cha pamalo pamene watani wayima. Ndiye kuti ngati kuli zitopotopo zina zikuyembekeza kuti mwina uchoke ukafulapo uniform, koma ulipo mpaja mpakosowe mtendere, kumakokera sheti andi kuchosa kaishati itsika umu, sindili bwino, aiya imene ndeti pali wina wake wakumdima wabwera kudzaponya ziwanda to disturb you. Ndiye kuti ngati Olo zikhoza mwina kunchitikira munthu amene church chake muli azimayi amaliseche, chifukwa ma church ena kuli azimayi amavala ngati kuti sakupita kopemphera mwendo uli chonchi, huku uli chonchi, koma kasiketi kalumu gogoda iliuko, akakhalira patsogolo, baibulo lake apa, akuti atenga kauchena ayika apa. Amatenga kachitenje, amayika ndithu kachitenje apa. Koma ku video yonse because mzimayi tikungoonetsa ayikatumba muntunda umumu pokhota mabondo pakupita wavulatu mwaulemutu, koma tikapita m'baibulo ndiye kuti tikuyambira mmusi mwenemwene. Tikuyambira mmusi. Kungoonetsa akatumba kapena anko iyi wavula. Ndifika chake Ayuda amavala zazitali, ndifika chake anzathu achisilamu akazi amavala zazitali, chifukwa choti kuli lamulo kumene kuja loti mzimayi akangoonesa ka anko kafupa kapa, amamwerengeratu wavula. Kungoonesa msana, Msana, wavula. Wavula. So ifeyo ma church athu achipente ndi aja ma church ayo makhoti sketi ilumu, gogoda iluko, koma mawereso nawo ali pamtunda yavutiratu chali cha bwanja ati this is English church, you got to understand. Nde apasta ake so amangoti amangolimba mtima kuti uyo ndi wanga, uyo ndi wanga, uyo ndi wanga, akhale otendera kuti olo zimene akuona salibe nazo ntchito, ndizomwe amaona date. Oti anazolowera. Adazizolowera. Anazizolowera, komano tiyelekeze kuti ulendo wabwera udzaone zimenezi. Ayi, ndio. Ayi, fana kasi Tenga uvuta. Ayi, ndafunsapo ifati nakumana ndi nkhosa ina yomwe inapezeka kuti inayitanidwa ku church kwina kuti ikakhale ngati kuti ikukalalikidwa ku church ko, ndipo inampeza mulongoyo kuti ndiwoyaka ndithu kuchalichiko, anayambisanso ndithu intercession, komano anapezeka kuti service ija kungotha, anamuyitana ndithu brother uja, "Mubwere ndizakuphikireni kunyumba monga nkhosa." Komano atakafika kumene kuja anakapezeka kuti ayi ndithu, Arsenal pakwawo mpira unaseweredwa. Zomwe zinachitika ndithu, brother ikupezeka kuti anagwa ulesi kuti, "Ah, ngati inu anthu achipente mwafika kuti khala ndithu mmene amakuoperani anthu kuchalichi, komene ndakasewera mpira, ndiyo kuti anthu inuyonse anthu a serious." Ndichifukwa chake ndakafunsa nofunso lonena kuti ndiye kuti ndizotheka kuti ololi chalichi muja uzimva zokumvaimva ifa zikutengerano kuti mlongo imwina kapenatu amamva zinthu za chalichi, ankakonzekera kuti ndikapochoka pano brother. Nde musaiwaletu Yesu ananena kuti koma sonse amati ambuye ambuye atakalowe. Atakalowe. Okay, so kuoneka kudzozedwa, kuoneka kutani, ndi azibusa ngati amene akulalikira komano ndionena kuti mpira amausewera. Mulungu tusa. Oh, pamene pabusa imani kusonyeza kuti mukunena kuti kulida azitumika ambiri zimachitika amene akusewera mpira. Zimenezo nkumachitika. Kodi ndiye musanapitirire, ndizothekanso kuti ngati mbusa eti ndimve ngati Nathana nayo kale awawa. Iya, tayankheni, ndiye ndikufunsani, tayankhani imene. So ndifuna kunena kuti uyuyu mnyamatayu anali oti mwa ambuyemo anali wanyowani. Anali wanyowani. Koma ngati anali wanyowani, mumadziwa zoti mneneri wakale ndi mneneri wanyowani, wanyowani pena ndi amene amakhoza kukhala serious kwambiri kusiyana ndi wakale. Ndoti m'baleyinso naye chimene anabwera church samachidziwa, chifukwa chokuti ukakhala wanyowani umakhala kuti chilichonse kwa iwe ndi fire fire. Ndi fire fire. Koma ndoti mwa iye munaibe fire fire, nangopitirako kangotsona ndifa chongo ako katabwerano kadakathera msiketi. So it's not all about kuti waima kutsogola, akutsogolera praise team, akutsogolera intercession, ndiyoti ndi wamoto. No, ena amakhoza kutsogola fika chaluso lobadwa na talent, Talent yodziwa yawo. kupanga communicate ndi wanthu. Ndifika chake kuli ena oyimba zauzimu, gospel, iweyo kumamvera nyimbo chomati koma akusinja munthuyu. Kungomaliza, tiyeni mukampeze kuseri palalelo. Watsegula Baibulo losiyana ndi lina. Koma wakatsegula Baibulo lina bwanja kuti iye ine ndi talent yanga tiyoyimba ichi, so nasankha ndidziyimbira Mulungu. Program ya anthu amaona ngati aliyense oyimba za Mulungu ndotembenuka. Ndiotembenuka mtima, ndekuti olatakhala kuti ali ku praise team, musamale. Ndipo yake anthu amati mwana wanu wakuseja bwanji simampanga zimba gospel? Ndeni mati sitimachita kupanga. Yawe amachita kupanga. Mulungu akadzampanga kuti ayimbe gospel, adzayimba chimene iye ali. Kusasa kuti pano pakumpanga akhoza kukayimba kusangalasa ine chifukwa Osati chomwe ali. Is talented, he can sing any song and people can get blessed, koma munake asakudalitsika. You can preach and people get blessed, iweyo osakudalitsika. Ukhozotsogolera intercession, anthu ndikumakumana ndi ambuye, osakukumana ndi ambuye. So si nkhani yoti wayaka moto nduyu, koma nkhani yoti akuchitayo Akuchita ni ndani? Odala siwongo yankhula, odala ndi ochita. Ichabwino, tipite ku break, tibweranso kuti tizamalize programu yathu ya Chuchuchu wa Moyo. Takhalani pomwe. Chabwino abusa, ndipitirizenso motene. Chinanso chomwe timafuna kudziwa eti, kodi tinganene kuti nakasisi mathenga ina akamapita ukasewera mpira, ukausewera mpira uja mwina 5 mwina past 6 ukamenya mpira, service ya 8 koloko. Ndio satana. Iya, komano imakapezeka kuti akakafika ku service iko kukapezeka kuti chilichonse chikuchitika ndithu bwinobwino. Moto bu. Moto bu. Mulibemo Mulungu. Okay, tikukhala masiku ajonena kuti anthu akumakhoza otchula dzina la Yesu. Musaiwale tinali ndi achina pa Jesus. Tinali ndi anthu ameneno amakhoza kuoneka ngati ani Mulungu, koma Mulungu palibepo. So masiku ano ni masiku owopsa, and china chimene niyo mungadziwe ndichi: ngati munthu amalimba mtima kabisala pa tchire, asakudziwa kuti munthu adusa nthawi zanji kapena njoka ikhoza kumpeza popo, koma nkubisala ndi zikwanje, nkumadikira kuti aduse wina amuphe. Amuphe. Kudusa munthu ndikumsatira, kumupha, kuchosa moyo wa munthu chifukwa cha ndalama. Ndalama imene akapeza mmene mwina 30,000, 40,000, ndikumakondwera kuti lero taweruka bwino, chifukwa achotsa moyo. Moyo chifukwa cha 30. Kuli bwanji kupita kwa sing'anga, kangompasa mankhwala okuti akayima ndikumayankhula zinthu, anthu azibwera nkumapereka ndalama? Be careful, pamene pali issue ya ndalama munthu can do anything. Chimene ndifuna kunena nchona kuti tikukhala masiku onena kuti no zolalikirazi zofunikira osatira maso atsegulekaye, aone kuti kodi ndi za ambuye, si za ambuye, chifukwa chonena kuti. Si yense amene akunena kuti chira ni mphamvu ya Mulungu, si onse amene aonati masulidwa ni mphamvu ya Mulungu. Okay, so kusonyeza kuti chabwino ukhale kuti wazozedwa mwa Ambuye, iweyo mwina ndi wozozedwa mwa Ambuye, ndiye mwina uli ku vestry podikirira kunalowa mulongo, walakwisa kumene kuja ku vestry kuja yalakwa, koma nanga si service umaitenga kale ndiweyo, ndekuti ukuyenera kuti paguwapo usapite kapena? Okay, pali pawiri. Chichewa choti walakwitsa ndoti wachitayo ni munthu amene ali ndi guilty conscience. Komano kwa munthu amene conscience yake inafa, sikulakwitsa, ndi chikhalidwe chake. Fika woyamba kumene, you cannot do that. Ndekuti Uyu ndi veteran. Ndekuti Ndi veteran. wazolowera. Ndi china chimene mungadziwe, ngati munthuyu sagwiritsa ntchito mphamvu za Satana kapena za kumdima amene tikunenera kuti ni Mulungudi amene amamugwiritsa ntchito, ndoti ni mujatimano ati Mulungu kwa chisomo, iyeyo akhoza kugwiritsa ntchito lowakachaso kupulumutsa anthu. Ndoti iweyo ukhoza kuyima pene paja, Mulungu akungokuona chimodzimodzi ndi wakachaso kuti ukunthandizira. Chifukwa chikumachitika, chikumakhala chija chonena kuti azilongo akumatha ndithu kuziwa kuti lerotu wandimenya Arsenal service isanayambe, komanso akumakhalanso omwewo amene azikapezeka kuti akukapereka fire fire, motomoto, preach on, preach on. Satana thandizana Satana. Komano chimene chimachitika chonati kuopsa kwa za Mulungu, ukafika level yetu azizolowera, chimantha chija cha umulungu Cha Mulungu, chimachoka. Chimachoka. Chikachoka, olokuti asa 2 minutes utha kugwira mabere ndi kumapita, chifukwa cha umulungu chenicheni chatani? Mulibe. Mulibe. Koma ngati chilipo, iweyo ndithu manena tiwe Satana choka nditalikire, pita kumbuyo kwanga. You see? Yetu. So koma sitinganene kuti kulibe oterowo. Alipo. Alipo. Chifukwa chokuti adazolowera. Ndi mmene iwo ali. Mmene iwo waliti. Kusonyeza kuti chomwe tingauze anthu pa chuchuchu wa moyo ndionena kuti akuyenera kukhala ndi mzimu wachidziwitso. Mzimu wachidziwitso. Ngati ili nkhani yazopemphera. Ngati ili nkhani yazopemphera. You see? Komanso mwina kumapeto kwake, conclusion ku nkhani yomwe timakambayi, mungasindike mkota wake motani ku nkhani yonse yomwe timakambayi, nayo kuti maimvaimva, kuti ndizotheka kumaka imvaimva uli pa gome, ndizotheka mwina kukhala kusogolo kuja umapezeka kuti iyayi thupi la bayabaya koma ukulalikira ndithu, tisegule Yohane verse 4, kuzapezeka kuti walakwisa, ukunena verse 10 chifukwa choti thupi, taomba ni mkota pamene papa. Choyambirira ndimangofuna kuti ndinene kuti thupi la munthu silimatembenuka mtima. Thupi la munthu silitembenuka, silisintha, limakhabe thupi. Maso a munthu ndomwewo, lilime ndi lomwelo. Komano chimene chimachitika ukakumana ndi Yesu, iwa umafunika lilime ulisankhire mawu olankhula, thupi lako liuze zochita. Iweyo ndi amene umakhala controller wawekha. Koma ngati sungathe kudzipanga wekha control, ndiye ukhalenso kuti uli patsogolo pa anthu, umakhala ngati you are the celebrity wa anthu aja, ndiyoti wina aliyense amene ukhoza kumfikira umakhala ngati kuti kuthekera uli nako. Mwaona? Ndiye ndizija zona kuti ngati susamala ukhoza zimva ngati watchuka, ukhoza zimva ngati kuti chilichonse chikuthekera, koma iweyo zako ukuziononga. So pamene pacho ukhoza kukhala ndi anthu awiri atatu amene akuoneka ngati kuti akumakulimbikitsa za uzimuzo, koma iwo sali muzimu, iwenso suli muzimu. Ndoti pa dziko pa we are not building a church, tikupanga build club imene sikupita kumwamba koma ikupita kuchonongeko, pambali pakuti ena amene ali ignorant Mulungu achitirabe chifundo. So nkhani ndi imene yonena kuti program iyi ndi yabwino kwambiri, kunena kuti ikhoza matunikira zina. Tikukhala masiku ajonena kuti anthu angoswekera akhale ndi mzimu wachidziwitso. Si aliyense amene wayima pamwamba pagome kunati ndine man of God, ndine man of God, you see? So zina taonerako mmapulupeti mwa anzathu, m'mabwalo mwa anzathu, kumpempherera munthu nkumaulula tine masamba mankhwala, you see? Ndikafuna kalalikira ndisambe mankhwala chani. Tili ndi zinkhani zambiri zimene tamva imvapo zomwe tizizibweresa panopa kuti anthu aphunzire. Yes, ukatere, ukatere. So apa ndikukhulupirira kuti pamene tikupita chitsogolo tikhala tikuma Tikuyankhulana zochuluka. Sure, Nde sure. inuyo mukuyenera muzikhala pompo Loweruka lina lilonse 7 koloko madzulo. Muzikhala muli pati, muli pompo, tizikhala tikubwereserani programu imeneyi kuwuzana za chuchuchu wa moyo, chatunthu cha moyo, chenicheni, chenicheni cha moyo, chosachipita mbali. Ndipo tizikhala tili ndi abusa panopa akutiunikira ziwiri zitatu. Ine ndikamafunsa mafunso, osamandiponya miyala. Mafunso ena ndikumatenga ku inbox, anthu akandifunsa ine ndichitengero chabe basi. Yeah, sure. Kuti Ndipo yo anthu adzifunsa, andine mmadziwa kunena kuti ndimakonda mafunso. Yes, ani munthu ola atafunsa funso loduka mutu, sinemamweruza, wafunsa kolingana ndiye mene alili. Mwamva, kaya ndilanu ndiloduka mutu, lifunseni. Wiki yamawa tiliso pati, tilipo mpano nthawi ngati yomwe ino. Ambuye akudaliseni. Ziko.